Kakav je stav HDZ-a i vas po pitanju mogućnosti davanja autocesta u koncesiju? Je li to dobar ili loš način da se dođe do nekih značajnih sredstava za financijsku konsolidaciju? Jer kaže, ne znam, neko od ministara ili potpredsjednika je rekao da mi ne možemo upravljati. Pa onda koji smo mi, onda mi priznajemo poraz. Znači, to je ona priča, rade Bavarci sad jedan grad sa 5 milijuna stanovnika, pa će nas iseliti, oni će urediti državu, pa će nas vratiti ovdje. Kaže, mi dajemo autoceste u koncesiju zato što mi ne možemo upravljati. Mi nismo u stanju upravljati, loše upravljamo sa autocestama. Da je to autocesta koja će se graditi, nešto što ide u gradnju, mi nemamo sredstava, pa dajemo koncesiju, to bi bilo opravdano. U ovakvoj situaciji to samo potvrđuje nesposobnost upravljanja, a zato se onda nema opravdanja. Da. Znači, sramotno je i tragično po meni. Hoće li HDZ inzistirati na referendumu? Pa dobro, na referendumu ili nekom drugom obliku, ali ćemo se boriti svim sredstvima da se pokuša napraviti to da se autoceste ne daju u koncesiju. To je loše, to je tragično. To je trošenje obiteljskog srebra i zlata. Da. To je isto kao prodaja HT-a, kao prodaja velikih značajnih životnih tvrtki Hrvatske. Jedan od bitnih projekata koji je obaveza svake zemlje članice je uređenje ovih regionalnih centara za gospodarenje otpadom. Tu smo imali neslavnu priču s našim centrom u Lećevici. To će biti jedan od ozbiljnih problema i zadatak sljedeće lokalne vlasti, županijske. Kakva je situacija trenutačno? Šta je to bilo? Ovo vi znate sve probleme koje smo imali sa demonstracijama, sa problemima na terenu, do usvajanja prostorno-pravnih pritisaka koje smo prošli. Jer jednostavno nije bilo zakonskih mogućnosti to presjeći, pa sad nećemo dopustiti. A zašto bi dopustili? Pa nije to ničiji privatni. Znači moramo građanima dopustiti mogućnost da se izjasne, da daju svoje mišljenje, da daju svoj stav. Znači to su bili prvi problemi. Drugo, od dolaska ove vlade praktično mi nismo uspjeli ništa pokrenuti, niti milimetar naprijed. Prvo kad je došla ministrica, rekla je sve zaustavi, mi ćemo novu strategiju i vidjet ćemo gdje ćemo realizirati taj centar. Onda je poslije došlo do promjene direktora fonda jer smo trebali dobiti sredstva za otkup terena. Pa onda je došao novi ministar s novim stavom i tako. Nažalost, evo izgubilo se 7 mjeseci da se nije pomaklo sa mjesta. Međutim, to je problem u cijeloj Hrvatskoj. Niti jedan centar nije se počeo niti graditi, niti realizirati. Preozbiljni su projekti, veliki projekti na način da su specifični i kompleksni, ali ti centri će se napraviti i to je neupitno. Sad smo u situaciji da očekujem da nam odobri fond zaštitu okoliša sredstva, što je dogovoreno za otkup terena. Kad otkupimo teren, onda ćemo riješiti pitanje građevinske dozvole i ići u realizaciju. Da. Dobro, evo i zadnje pitanje za današnju emisiju i za naš današnji razgovor je pitanje vezano upravo za novu hrvatsku vlast, za vladanje Kukuriku koalicije. Vaša ocjena, kakva je suradnja? Gledajte, premalo je vremena da bi se dala neka ozbiljna ocjena, ali nažalost evo puno poteza koji su napravljeni su bili krivi. Do ove dane vidite ministar Jovanović kako se inati dole sa 40 učenika i to je stil, mene to žalosti. Dobro, to je i vaš isto tako problem jer škole upravljaju sa srednjim školama. Nije nam dopušteno upravljati. Kako bi vi riješili ovaj problem sa 42 učenika? Gledajte, ako je neko dozvolio krivi upis, treba taj odgovarati. Onaj koji je dozvolio učenicima da se upišu, on treba odgovarati. A nisu krivi učenici koji su upisani u školu. I sad vi njih kidate i njih kažnjavate, s njima se razračunavate, a neko ko je djecu upisao, taj treba biti odgovoran. Taj mora snositi sankcije, a ne djeca iz obračuna sa djecom. Evo, to je primjer kako funkcionira se. To je loše, to neće biti dobro. Da. Dobro, gospodine Sanader, hvala lijepa na gostovanju u emisiji, na odgovorima koje ste dali na moja pitanja. Kad ćete objaviti svoju kandidaturu? Za mjesec? U 10. mjesec, kad dobijemo ovo o čemu sam pričao, mi ćemo onda objaviti sve kandidature. Osobno ipak mislite da ćete ići na kandidaturu? Ako narod bude me prihvatio, iću. Ako ne bude, neću ići. Da, znači nećete potvrditi ono što sam čuo. Šta ste čuli? Pa da ćete ići, naravno, još jedan treći mandat. Znači vi mislite da bi mogao ići? O tom, nakon odjavne špice. Dobro, eto me dalje čuti. Nakon odjavne špice, ali evo, ja sam čuo da već razmišljate o tome i slažete kadrovsku infrastrukturu, pa sam mislio da je možda već vrijeme da rečete pa je, evo, ozbiljno razmišljam, ići ću. Pa ja sam rekao, ja sam spreman. Ali nije, rekli ste tek nakon što vidite kako će biti rezultati ispitivanja. Ja sam spreman, a ako me narod neće, pa zašto bi ja onda to forsirao? A ako narod hoće, ne znam od koga ste vi to čuli, to mi je drago čuti da ste čuli, da znači da su pozitivne ocjene, pa onda ću ići ako bude tako.
Hvala lijepa na gostovanju emisiji. Hvala. Puno uspjeha i dalje u poslu župana i do sljedeće prigode. Hvala na gostovanju. Hvala vam, pozdrav svim gledateljima. Bio je to razgovor sa splitsko-dalmatinskim županom Antom Sanaderom o aktualnim temama. Ostanite dalje na programu Kanal 5 televizije. Lijep pozdrav i do gledanja.